Kenapa sih? Kok diem aja dari tadi? Saya mual nih. Hah? Kamu teh baru aja naik angkot udah mual, gimana naik pesawat? Ya udah, saya tanya Bang Benny dulu deh. Bentar ya, Bu. Bang Ben, kita kan mau masuk jalan tol. Iya. Kartu tolnya mana? Eh, beta tara punya. Aduh, Usope punya kah? Kopi nggak punya. Ibu-ibu punya nggak? Yang di belakang punya nggak? Mama Kemang mau mana, Sir? Daya, Daya. Ya, kenapa nggak ngomong dari tadi? Mana tahu Bang Sodikin punya. Kok baru ingat sekarang sih? Eh, Bu Sopi, ini mobil charteran jadi tidak punya. Aduh, gimana dong sekarang ini? Terus gimana Bang Ben? Ini aja, Abang Tono, kita lewat jalur biasa saja toh. Bagaimana? Ya udah, berarti kita putar balik ya. Yo, begitu. Ya udah. Kita putar balik. Kita nggak lewat jalan tol. Oh, udah lewat jalan tol. Iya. Tambah lama. Habis, habis. Makasih, Bu. Makasih. Makasih, Bu. Ini Bang. Makasih, Bang. Kembaliannya. Oh, ya. Makasih ya. Iya. Lah. Mil. Bentar ya, aku telepon lagi. Bentar ya, bentar. Siapa ya? Ya, jangan-jangan temen SD kali. Emil. Mana aja lu, Bro? Baik, men. Ganteng banget loh. Lu. Cabut ya. Oke, ayo. Ayo. Lu pada perhatiin nggak? Si Nuni pakai baju kayak gitu, malah mirip ondel-ondel dah gua kata. Masa sih? Ah, lu kalau ngatain orang suka bisa aja sih. Tapi emang bener juga sih. Iya, bener ya. Bu, Bu, lihat aduh, Bu. Noh, ibunya Nasir. Tiap kali kondangan, bajunya itu melulu. Iya, sama Sopi. Udah kayak nenek-nenek. Aduh, nenek. Kalau ngomongin Sofi, jangan di sini. Oh, mata-matanya. Kenapa jadi ngata-ngatain orang sih? Kok, kok kentut ya? Ih, Eni nggak kentut. Perut Eni loh yang bunyi. Soalnya Eni lapar, belum sarapan. Oh, kirain kentut, Pok. Canda, Pok. Nih, tuh lihat di angkot depan pasti pada ngomongin kita. Shh, udah jangan ngegosip. Oh, ada anak-anak itu loh. Yo, tidak baik. Nanti Obama tiru kah? Eh, Obama, kau nanti pindah ke depan eh? Biar Bapak bisa bicara sama ibu-ibu kah? Iya, Bapak. Tuh, Pok Daya kenapa sih? Kok diem aja dari tadi? Saya mual nih. Hah? Aduh. Kamu teh baru aja naik angkot udah mual, gimana naik pesawat? Sini, sini, nak. Kok sepi? Ada plastik, ada plastik. Ih, jangan dimuntahin di sini. Nanti kena Wulan. Ini. Eh, buka kaca kak, biar angin masuk begitu. Ih, jangan, nanti nyebrot, kena muka Wulan. Udah sana kasih Lan, sana kasih Lan, kasih Lan. Kasih cepetan. Aduh. Eh, bukan gitu. Gimana sih Wulan? Ya biar nggak kena baju Wulan. Ih, udah benerin itu. Ih, jangan dimuntahin di sini atuh. Itu benerin ih, jangan begitu. Bu Nasir, benerin. Ih. Apa Nabila udah ke rumah ya? Rod, dari tadi lu ngelamun terus, tuh susu nggak diminum-minum. Oh, iya bang. Kalau anak sekolah mah memang begitu, Kang. Pinter, kebanyakan mikir. Kang, Kang Jamil, Kang. Im, Kang Jamil, membership promo Kang Jamil teh masih berlaku. Beli satu gelas kopi, gratis satu gelas atuh Kang. Ayo ngopi atuh Kang. Iya. Nih, aneh beli satu. Nggak usah pakai harga membership promo apa segala macam, nggak usah. Yang penting ente anterin ke warung Rustam. Iya Kang, Ya, ya di aneh ke warung Rustam. makasih ya Kang. Sama-sama. Bang Jamil, Rut, aneh ke warung Rustam ya. Ngopi, Mil. Iya, Sob. Ngopi aja ente terus. Nyusu dong tuh ke Rudi biar putih ente. Iya juga ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. tapi Bang Jamil nggak berubah sama aku. Em, kok cuman Rudi sama Jamil doang ditawarin promo gratis? Gue enggak. Ya iya atuh. Kalau Kang Jamil sama Kang Rudi nggak pernah mau ambil gratisannya. Suwe lu. Assalamualaikum, Neng. Waalaikumsalam, Abang. Abang sayang kan sama Neng. Buktinya, abang datang lebih cepet. Palingan juga bentar lagi abang narik lagi. Kagak, Neng. Abang mau nemenin Neng sampai makan siang. Beneran? Beneran, Neng. Abang kan sayang sama Neng. Janji? Janji. Menang abang. Nggak gitu janjinya. Janji? Iya. Abang nanti nemenin Neng makan siang. Iya, Neng. Neng nanti mau disuapin. Iya, Neng. Pokoknya nanti Neng abang suapin dah. Neng mau makan pakai ikan. Neng begitu sama abang. Bercanda abang ini. Aja. Nah, Neng gitu dah. Lucu. Pindah beneran? Katanya sih begitu. Wah, banyak duit dia. Ya iyalah banyak duit, orang dia baru dapat gusuran. Seru tuh kalau dia pindah ke sini. Ya seru banget, apalagi tambah deket sama kita, kita teh harus ngumpetin makanan kecil kita. Ibu-ibu, lihat tuh. Mereka semua pada ngomongin kita tuh, pada ngetawain. Masa sih? Iya. Ah, itu paling juga si Wulan. Baru punya warung aja, gayanya udah kayak punya restoran, tau nggak? Iya, bener, Bu. Oh, gitu. Kayaknya sih anak-anaknya Eni tuh pengen cemilan. Oh iya tuh. Emang ada yang bawa cemilan? Dia ya. Coba kasih Ibu. Emang bawa cemilan? Ya udah kasihan. Teguh, Teguh dulu mau cemilan. Ya Bu dia. Mun, jangan lupa tuh si Eni tawarin, ntar jadi omongan lagi. Iya bener tuh si Eni tuh. Tadi kan dia bilangnya lapar tuh si Eni. Si mau? Makasih ya. Aneh bawa anak, nggak bawa makanan. Mungkin iya. Pikiran dia mau kondangan, mau makan. Nih sana jangan kali dihabisin gitu. nih.